E kainamu mai ana te pānuitanga tuatoru o te kokoraho a Ngāti Rangiwewehi. Kei roto i tā rātou kokoraho te waihapetanga mai o te puna o Hamurana me Pekehauā. Kei a Kereama Wright ngā whakamahuki. He taonga kāore noa e roa, ka riro anō i a Ngāti Rangiwewehi. Tino harikoa ana mātou mō kia tae ki tēnei wā, ā, āhua 22 nā tau. Kāre e roa ka tutukihia ai mātou tēnei haere mō nā kerēme o Ngāti Rangiwewehi me kī, kua mutu nā roimata o nā wā mātou mātua tūpuna. Hei te Tūrei e tū mai nei te pānuitanga tuatoru o te kōkōraho a te iwi, āpiti atu ki te pūtea ono miriona tāra, ko ngā puna e rua o te iwi, a Hamurana me Pekehāua, ka whakahokia ki a rātou. Ā, kei te hoki mai tēnā whenua ki a mātou mā, ahakoa, ā, kei te noho tahi mātou, Te Papa Atawhai, te whakahaere tēnei tūwāhi. Ka whakahokia te whenua nei ki te iwi i raro i te ture Reserves Act, nā reira e kore rawa ngā iwi o waho e rāhuitia, heoi ko te aronga matua ia, he rangahau mahere e whai hua ai a Rangiwewehi. Ā tērā marama kei te tū mai nei, i whakatū ai tētehi mahi feasibility, kei te tirohia ai mātou mā ki ngā mahi tūruhi, ki ngā mahi rongoa, ki ngā mahi wai rānei. Me noho tahi hoki ki te kaunihera ā-rohe, ki te āta rangahau hoki i ngā āhuatanga katoa o te wai. Kia mōhio ai he aha te te āhuatanga o te wai, ā, ko wai te, he aha te nuinga o te wai i raro i te whenua, nā wai i tango, he aha tā rātou mahi ki te wai. Ehara i te mea he whenua anake ka whakahokia ki te iwi, mō te wā tuatahi kua āpitihia te whakawāteatanga o tētahi tupuna i hāmenetia hētia e te Karauna e hia rautau ki muri. I mea mai rātou, nā Kereopa Te Rau Volkner i kōhuru. Ehara, ehara tēnā i te mea tika. Nā reira i whawhai tonu mātou ki te Kāwana, ā, kātahi ka whakaae mai e rātou he statutory pardon mōna. Ā, koia pū ngā hua ki a Ngāti Rangiwewehi, Kereama Wright, Te Karere.